enw yw Meirionydd a dwi'n ffotograffu llawrydd ers 6 mlynedd bellach. Dwi yn dogfennu teuluoedd ar wahanol leoliadau ar draws Gogledd Cymru ac hefyd yn y stiwdio, a dwi hefyd yn dogfennu bywyd amaeth. Pan o'n i'n gadael Brifysgol Gaer, o'n i'n gwybod bod fi isio dychwelyd nôl adra, felly o'n i'n benderfynol o drio dechrau busnes yn hun, a dwi'n gwerthfawrogi'n fawr y gefnogaeth dwi wedi cael gan bobl lleol a teulu. Mae'r ardal lle dwi'n byw ni yn bwysig iawn i busnes i. Os fyswn ni yn byw mewn dinas, mi fyswn ni'n rhedeg busnes hollol wahanol. Dwi'n dogfennu pobl gwledig a bywyd gwledig, tirlynu ac yn y blaen, felly mae lle dwi'n byw yn cael dylanwad cryf iawn ar bywyd bob dydd yn waith i. Yn cychwyn, mi oedd genna fi cysylltiad we eitha slo, lle mi oedd hynny yn gwneud pethau chydig bach yn anoddach fi, ond erbyn rwan, da ni wedi updateio'r system yn gyfan gwbl a mae gen i gysylltiad we. Mi oedd gen y Llywodraeth arian ar gyfer talu am yr installation mewn ffordd. Wedyn, dim ond talu bob mis oedden ni'n gorfod wneud ar gyfer y we. Dwi'n meddwl bod byw mewn ardal wledig yn rhwystro fi i ddatblygu'r busnes o gwbl. Helo, yn enw fi ydy Cathy Mas Jones a dwi yn gweithio yn ffactri cacennau y Clwb yn Bala a dwi'n aelod o Clwb Ffermwyr Ifanc Cwm Mynach. Hi, Clwb, Cathy speaking. Nes i wneud gradd gwyddoniaeth a thechnoleg bwyd yng Nghaerdydd. Ar ôl 2 flynedd yng Nghaerdydd, o'n i'n awyddus i ddod yn ôl i ardal y Gogledd am flwyddyn. Ar y pryd o'n i'n byw yn Ninbych a dyn o'n i'n awyddus i gael rhywbeth o ddim rhy bell i drefeilio. O fewn 40 munud, o'n lot o ffactorïoedd sy'n ni'n gallu mynd i. Yn amlwg eisiau lawr i ardal Bala, sy'n ni wedi gallu mynd draws i ardal Wrecsam, neu ar hyd yr arfordir hefyd o fewn 40 munud. So nes i ddechrau ar brofiad gwaith o flwyddyn yn datblygu cynnyrch ar gyfer archfarchnadoedd ar draws y Deyrnas Unedig. So ti'n meddwl hynna wrach o ffactri yn Bala, dweud gwir. A wedyn ar ôl blwyddyn o brofiad gwaith, o'n i fod i fynd nôl i'r brifysgol i offen yng ngradd. Ond ar nhw gynnig i fi barhau weithio tridiau a bod fi'n neud yng nghwrs deuddydd. A wedyn ges i ddarchefiad i uwch datblygu'r newydd, a wedyn yn reolwr datblygu cynnyrch. Wan dwi wedi symud ymlaen i'r tîm marchnata. O'n i'n reolwr ar dîm o 6 o bobl yn 24 oed. Dydw i'm yn meddwl sy'n ngyrfa fi wedi datblygu mor gyflym os ni ddim yn byw mewn ardal wledig. Mae'r cystadleuaeth yn yr ardal yn llai, a felly mae'r cyfleoedd dwi'n gallu gael yn fwy. O'n i'n meddwl pa gyfle dwi'n mynd i gael o ffactri mewn ardal wledig, ond dwi wedi cael ymhrofi yn hollol anghywir. A dydw i'm yn meddwl bod bobl yn dallt weithiau bod y busnesau wrach sy'n edrych o busnesau fach, faint o waith maen nhw yn wneud ar draws ardal fawr iawn. Swn i ddweud yr unig anfantes wrach ydy dwi wedi dod o Ninbych a mae yna lot o siopau ag ati o gwmpas. Dos e ddim gymaint o siopau a mae'r dewis o siopau yn llai. Ond mae'n bosib dod dros hynny a cael home deliveries ag ati. Neu'r Amazon! Neu'r Amazon! Diolch! Pan o'n i'n iau yn yr ysgol, o'n i ella ddim yn gwerthfawrogi yr ardal, y ffarm ac y golygfeydd a falle. Wedyn, ar ôl symud i Brifysgol Gaer, mi o'n i'n sylweddoli yr gwahaniaeth mewn bywyd. Ers i fi symud nôl adra, dwi yn gwerthfawrogi fel dipyn mwy. Dwi'n mwynhau mynd i gerdded mynyddodd a mae byw mewn ardal wledig yn darparu hynny fi. Dwi'n gallu cael gyrfa dda a hefyd dwi'n agos iawn at mynyddodd ag ati ac gwlad. Mae'n jyst cael y balans yna o gwaith a hamdden yn wych. Swn i'n dweud os mae bobl yn meddwl bod yna ddim cyfleoedd i gael drwy mywyd hamdden ni efo'r ffermwyr ifanc. O'n y gystadleuaeth i ddatblygu cynnyrch newydd yn defnyddio cig owen. Ges i fynd lawr i'r sioe frenhinol i gyflwyno'r syniad yna i bobl a nes i ddigon ffodus o ennill. Ges i fynd lawr i Llundain a cyflwyno y cynnyrch i gwmnïau mawr. A dyna dwi'n neud o ddydd wan. Y gwahaniaeth rhwng fan hyn a'r adeg o'n i'n Gaer oedd, wel yn amlwg, y gymdeithas yma, y pobl, y golygfeydd,
just bywyd yn gyffredinol, rili. Mae pobl yn meddwl bod trafeilio mewn ardal wledig fel hyn yn anodd, bod hi'n anodd mynd o un lle i llall, ond o'n profiad i o fyw yn Gaer am gyfnod, dwi'n meddwl bod hynny'n wir. Mae mor brysur mewn dinasodd. Dwi'n cofio oedden ni mewn traffig am hydoedd yn sio mynd o un lle i llall, a dos o ddim hynna yn fan hyn. Mae'r ffordd o drefeilio fan hyn i fi dipyn haws na bod mewn dinas. Os fysa rhywun yn deitha fi bod nhw eisiau byw adra, bod nhw'n siŵr iawn bod o'r peth iawn o ran gwaith o falle. Os da chi wir eisiau wneud rhywbeth, minwch chi ffeindio ffordd. Dwi'n meddwl mae pawb o'r genedlaeth hyn wrach di deithio ni o haich chi fynd i ffwrdd, i gael gwaith, mynd i'r dinasoedd mawr a wedyn dod nôl adre wedyn. A dwi'n meddwl dyna ydy'r achos, dwi'n meddwl mae o beth ydych chi'n neud o, dwi'n meddwl, a os ydych chi eisiau gyrfa dda mewn ardal wledig, mae bosib wneud, a mae'r cyfleoedd sydd ar gael yn ddiddiwedd.